Donald Trump bodda ekkán musibotor mazé bazi giyói. Zeén niki onorá to hoói faro, US or mazé becbák citizen, becbák decóittaye, becbák politician-e, expert ókkole nasaádde US Iran loiyóre laráir mazé ar tákouk. Yían kiyólla hoilé, ehón ítarar dilor mazé aigiyói de, Iranor uore zeggúa attack goijjé USA, é attack motafek ítarar acá fura noór. Ítara é attack motafek ham nogorér. Zeén niki USA ye Israile Iranor uore attack goijjé de sairgán corot loiyóre, sairgán niyot loiyóre. Ére ze hodún mizail asé, íinoré hótom goríbolla, ze mizail dure foijjonto za íin, long range ola mizail. Yárfore uranium, nuclear-or ze hodún uranium asé, íinoré hótom goríbolla bóliyóre. Tóile yárfore nuclear-or ze hodún facility asé, íinoré hótom goríbolla bóliyóre. Yárfore tarár kucíc accíl de hókumot bodolibolla bóliyóre. E sairgán jiníc loiyóre US adde Israile Iranor uore attack goijjé. Ze súlor mazé tará attack goijjé, yárfore dahá zadde ítara é sairgán baade aró jinícoré koros gorá cúru goijjé. Zeén niki ítara Iranor hodún lidaroré mara cúru dóijje, pabilikoré mara cúru dóijje. Tarár niyotor mazé nuaccíl de, kanunor mazé nuaccíl de, éilla ham gorá cúru dóijje. Éilla ham zettót gorér ítarar uore ya US or uore bodda pressure foóñser. Toi US or uore zettót bodda pressure foóñser, ya USA ki gorér? USA laráire homaibólla bóliyóre sar, limited loi aníbolla bóliyóre sar. Larái ibá ítarallá bóliyóre becá bicí bári óigiyói. Kiyólla hoilé, example, USA zodi Iranor mazé zeré ges asé, íinor mazé attack gorér de óile, Iran ammatta ki goré? Arob decór mazé ze zagar mazé ges asé, ze zagar mazé military base asé, é dec íinor mazé gesor uore attack gorér. Example, USA ye zodi Iranor mazé ze hodún bank asé, íinor uore attack gorér de óile, Irane yó ammatta Dubair mazé, UAE r mazé, oinno oinno zagar mazé zeré US or base asé, ére zodi óde dec yíanor mazé bank táke de óile, ére attack gorér. Yían loiyóre expert ókkole kiyal gorér de, zeré Donald Trump e attack gorár, éilla attack ín sai saiyóre óde Irane yó attack gorér. Ziyánor zoriya dahá zadde becá bicí luksán ór dec duniyair. Étolla bóliyóre US or mazé uggúa giyé de haliya bodda meeting óiye. Ei meeting íbar mazé hotá fañs óiye de hoillé hoilé, tuáñrar ze hodún moksús asé, íin tuáñra fura gorí félaiyó de óile, tuáñrattú ar larái gorá noforér. Yátoba laráire homai féla foribó tuáñrattú din ba din. Tuáñrar zoriya noóile global or mazé, dec duniyair mazé becá bicí luksán foóñser. Example daháiye ére. Zeén niki example, Iranor mazé zodi gesor uore tuáñra hámela goró de óile, tóile gesor percentage homer duniyaittú. Ges íin oinno decór mazé Irane besi faittó, oinno dece estemal gorí faittó. But ehón tuáñrar laráir zoriya ges íin zettót zoli zargói, oinno dece kini nofarér, oinno decór estemalor mazé nogolér. Tóile étolla bóliyóre tuáñra laráire din ba din hom gorí félo. Étolla hoóidde Donald Trump bicí pressure or mazé asé. Étolla Donald Trump bicí musibotot asé. Larái ibáttu keéne neeli faribó yían loi becá bicí sintar mazé asé. Toi yiáno Donald Trump or hókumote experience gorí félaiyé de ki, e larái ibá har zoriya óiye de, hone gorá baiyé de yían. Bodda ekkán USA ye sobok cikké. E larái ibár zoriya US or namo becá bicí hóraf óigiyói dec duniyair muúntu. US or zekkán super power title asé, yíanor izzotor de dóngco óigiyói de dekér. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.